Sino tiyakin kaya nga mangisina kada tayo iti Diyos? Ada kaditi makaisina iti maysa nga anak iti Diyos. Iti Diyos nga nangisalakan kanya na. Iti libro nga daldalya sa aton tayo. Dahil iti maysa nga ilablaban na Apostol Pablo iti concerning iti panang secure iti Diyos iti maysa nga anak na. Chapter 8 iti Roma, insecure na dagiti anak na babaan ti panang silyo kanyada iti Santo Espiritu. Inexplicar na pa nga iti panaka-secure tayo kat na plano dayta from eternity past, and it was kunatay nga halanga di eternity past ingana di eternity future kat insimpa iti Diyos. Itata kasatno kairot iti panang petpet iti Diyos iti maysa nga anak na. Ada kaditi posibilidad nga dagiti anak na kat mabalin o mikat. Iti libro iti Roma, no inawat mo ni Kristo Jesus nga manubot kan mangisalakan mo, isuro na kada tayo no kasat mo kasecure. Iti panang petpet iti Diyos, iti maysa nga pudpudno nga inmawat kanya na, nga di ko na tayo nga digi bareng-bareng nga hanggam nga pudpudno nga naisalakan. So iti rason nga nadadali iti doktrina iti eternal life iti dayti nga panawon. And kuna iti kadua iti maysa nga agbibuya handak nga mamati iti eternal life, mamati ti conditional life. Kuna kat ayo agasam pa iti ikatam nga bersikulo iti Bible, nagadu iti bersikulo nga ikatam ti Bible. Nohan mga patiyon iti promise iti Diyos iti eternal life nga ti pamatim kat. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting conditional life. Manuod iti promises nga naitod kada tayo ngayon mawat nga putpudno nga inted na iti promise iti eternal life, and tinakasurat haan nga conditional life. And yet kunada hangko nga patsen deta ta madi deta agbalin deta nga lisensya. So diya kunak kadagiti mangususar iti eternal life nga lisensya nga agbasbas-baso. That shows nga haan nga pudpudno nga naisalakan dagita. Tati pudpudno nga naisalakan ada iti biag iti Diyos kanyada, na ada iti they are regenerated. God's life has been implanted iti kararwada, iti biag da, iti Santo Espiritu katada kanyada. And iti chastening ti panang disiplina ti Diyos kat sumusurot kanyada. And I will not doubt nga ti maysa nga naisalakan kat okay lang kanya na ngagbasbaso. No awan ti disiplina ti Diyos kung awan ti saplit kanya na ti Diyos, that just shows nga nga naisalakan ni maysa nga tao. And He likes ngagbasbaso. And using the promise nga eternal life iti Diyos ngagbasbaso, that's a big no and a lie iti maysa nga tao nga naisalakan ni suna. Naihanga naisalakan ti maysa nga tao nga diay. Kadagiti pudpudno ngayon mawat nga da iti Santo Espiritu kanyada nga makitam iti changes, makitam ti presensya iti biag iti Diyos kanyada, makitam ti diferensya kanyada, and how God secures dagiti nga anak da, dagiti nga anak iti Apo. Kuna iti Diyos iti verse 38 iti Roma chapter 8, for I am convinced, for I am persuaded, fully convinced, hanga barang-barang hanga istorya pugot na ito. It is a sure conviction, for I am convinced that neither death nor life, uray patay kan iti biag, uray pay anghel, uray dagiti turay, kan panakabalin iti diablo, dagiti tata kan sumangwanan, iti sumarsaruno, iti padas kan rigat iti lubo, kan uray no sino man nga paraswa iti daga, awan ti awan panakabalinda nga mangisina kada tayo iti Diyos nga ada kini Kristo Jesus. Datayo nga ada kini Kristo Jesus nga isuna ket Apo. Would you think God will just separate you nga kasila? No. Kuna ti sao ti Dios kada kayo nga ada kini Kristo. Nga pudpudno nga inmawat kini Kristo. Pudpudno nga ada ti Santo Espiritu kada kayo. Pudpudno nga na-regenerate. Na ikang kay ti biag agnanayon iti Dios. Pudpudno nga nagpasakop kayo nga ni Kristo ti mangisalakan. Kan pudpudno nga tinalek yo nga ni Jesus ket Apo. At
Aday ba kada kayo? Agsubmitar iti biyag yu kanya na. Makita ti ebidensya nga pudpudnungan ay salakan kayo. Kada kayo. Awan ti makaisina kada kayo dito daga. Uray pa'y sino dayta. That's the promise of eternal life. Dahito ti rason no apay nga inmay ni Apo, inmay ni Yesu Kristo. Tapno masubput tayo. Manipod iti pamilya ti Diablo. Manipod iti panakadusa ti impyerno maisina tayo para iti Diyos. Dahito ti rason no apay nga inmay ni Yesu Kristo tapno ada ti reconciliation. Tapno may urnos ti estado tayo. Inmay ni Yesu Kristo tapno may kantay ti biyag. Kahit nasawan maispaltay ti panakadusa ti awan nga patinggana nga dusa iti impyerno. Awan ti panakaisina kanya na. Iso nga agsilpo, verse 1, kanda iti bersikulo nga ako na, there is no more condemnation to them who are in Christ Jesus. Nagpintas, kapusta, di chapter 8 verse 1, inbaga na awanan ti panakaukom. Awan ti panakadusa ti impyerno, karag iti tao, nga da kini Kristo Jesus. Ngayon, mawat kini Kristo Jesus nga manugbut kan mga salakan da. Pinalpas na di chapter 8 nga dito di bersikulo nga dito nagmay ti panaka-divide nagapusta kuna na awanan ti panakaisina. Usto ti kuna kung suportara na ti kuna iti John chapter 10 nga dagitanak ti Diyos. They are eternally secured ti iman Diyos ama. Iti iman ni Kristo Jesus kung uray ti panakasilyo ti Santo Espiritu. Therefore, banurin nyo rayta nga biyag ngagnanayon. Kada kayo nga kunayo nga ada dayta nga biyag ngagnanayon kada kayo, and yet you use that as an excuse nga agbasol, agpanunot kayo, baka kayo nga naisalakan. Tati panunot din naisalakan. Nga dati Santo Espiritu kanya na. Nga da iti biyag ti Diyos kanya na. Ada iti bayin kanya na. And if you go, talaga nga tinisting mo ni Apo Diyos na tinag ka iti basol iti Diablo, mariknam iti panagsangit ti Santo Espiritu, mariknam ti saplit iti Diyos nga i-restore na kang agsubli kanya na. Nga ebidensya ang anak na ka. Haan nga mabalin, nga kunam nga awan lang, okay, in-enjoy and awan pa iti disiplina, awan ti panagsinay ti Santo Espiritu nga mariknam nga mas ada masaksaktan tunog mo nga mo nga maawatan, anya diyay. Tapi anya rito kasla dual personality ak tatahan, hanga dual personality diyay, it's just agsangsangit ti Santo Espiritu. O my friend and my brothers, iti Apo, examine nyo man ti bagyo. Naisalakan ka kadi. And when I say naisalakan ka, kung iti sa uti adalti, sa uti Diyos ti adalti dita, you are firmly secured. Haan kan nga maisina iti Diyos. Gapusta, ada ka ti ima iti Diyos. Ada ka kini Kristo, nga mangisalakan, ada ka kini Kristo, nga Apo. God bless you and blessed morning kada kayo kanya.